La cooperación internacional siempre es importante, siempre lo he dicho. Si nuestros enemigos tienen estrategias que no conocen fronteras, es importante que las nuestras para combatirlos tampoco las conozcan. Estamos enfrentando a organizaciones de crimen transnacional y es lógico que los países que estamos sufriendo por estas bandas criminales nos unamos y seamos aliados para poder combatirlas. Bueno, las lanchas guardacostas son muy importantes en el combate al narcotráfico, se utilizan para custodiar embarcaciones para impedir el gancho ciego, para ir detrás de los botes que salen con droga y de los semisumergibles. Es parte del combate que estamos haciendo. Es control no solamente de fronteras, de ejes viales, sino también de puertos y de nuestro mar territorial.